Үлэ күүһэ атырдьах ыйын 22 күнэ 1992 сыл 68 нүөмэрин таһаарыыта «Демократия кыайбыт күнүнэн» Михайлов оройуон Сэбиэтин председателин ыстатыйата. Бүгүҥҥү күн атырдьах ыйын 22 күнэ Россияҕа демократия кыайбыт күнүнэн биллэрилиннэ. Демократия кыайбыт күнүттэн биир сыл устатыгар ханнык инники диэки сыҕарыйыылар оҥоһулуннулар? Бастакытынан, бүтүн Россия үрдүнэн хас биирдии гражданин бэйэтин көҥүлүн уонна быраабын толору туһанар буолла. Бэйэтэ ханнык баҕарар партияҕа, түмсүүгэ киирэр, бэйэтин санаатын этэр, бэйэтэ күүһэ, өйө-санаата хоторунан ханнык баҕарар чааһынай тэрилтэлэри тэринэр, онтон да атын урут советскай гражданиҥҥа бэриллибэт бырааптар туһаныллар буоллулар. Иккиһинэн, экономиканы төрдүттэн уларыта тутуу төһө да Россия гражданнарыгар ыараханын иһин, уруккутааҕар балай эмэ тэтимнээхтик иннин диэки сыҕарыйар. Ол курдук дьон олоҕун тупсарыах сыччах соҕотох рынок экономикатыгар киирии суолунан барыы чуолкайдык быһаарылынна. Үсүһүнэн, Россия иһигэр киирэр сувереннай республикалар икки ардыларыгар федеративнай дуогабар илии баттанан үлэлиир. Төрдүһүнэн, биһиги республикабыт Россия республикаларыттан аан бастакынан Саха Республикатын Конституциятын Төрүт Сокуонун ылынна. Саха Республиката бэйэтин суверенитетын туруулаһан туран көмүскэһэр. Бэсиһинэн, демократия күүһүгэр олоҕуран биһиги оройуоммут бары олохтоохторо, оройуон сэбиэтэ, дьаһалта оройуон экономиката сайдарыгар куорат сорох тэрилтэлэрин монопольнай былаастарыттан босхолонон бэйэ-бэйэни салайыныытыгар киирэргэ үлэни утумнаахтык ыытар. Ол курдук Байанай дьоҕус тэрилтэ, лесопункт оройуон бас билиитигэр ылылыннылар. Ити ыытыллыбыт уонна инники өттүгэр үлэлэр урукку тоталитарнай былаас баһылаан олорор кэмигэр ыытыллар кыаҕа суох. Салалтаҕа даҕаны, үлэҕэ даҕаны демократия күүһүн көдьүүстээхтик туһанан үлэлээтэххэ, сөптөөх суолу хаһан баҕарар тобулуохха син. Онуоха оройуон бары үлэһиттэрэ рабочайыттан сулууспалааҕар, оскуола оҕотугар тиийэ актыыбынай кыттыыны ылыыта, инициативалаахтык үлэлээһинэ эрэйиллэр. Урукку курдук үөһэттэн хаһан суруйалларын, хаһан кэлэн дьаһайалларын кэтэһэн олорон бириэмэ ааспыта. Күндү табаарыстар, демократия дьиҥнээх күүһүн туһунан үлэни көдьүүстээхтик тэрийиэҕиҥ.